Sean todos bienvenidos al segundo encuentro Ciclo Documental Virtual Literatura y Música, primera edición Cantata Criolla. En esta ocasión presentaremos nuestra segunda clase titulada El paisaje, un lenguaje en movimiento, breve paseo por la poesía del llano y un poco más allá, a cargo de Alberto Hernández. Va un poco más allá del paisaje geográfico llanero. Define el paisaje humano y urbano a través del tiempo y de sus poetas, con pinceladas que inician desde Lazo Martí hasta poetas de la actualidad. El día de hoy nos complace recibir y tener con nosotros al poeta, narrador y periodista calaboceño Alberto Hernández, quien es egresado del Pedagógico de Maracay, con estudios también de posgrado por la Universidad Simón Bolívar en literatura latinoamericana. Es fundador de la revista literaria Umbra y colaborador de revistas y periódicos en Venezuela y otros países. Ha participado por Venezuela en eventos literarios en los Estados Unidos y Colombia. También queremos mencionar que parte de su extensa obra ha sido publicada y también traducida a idiomas como el inglés, el italiano, el portugués y el árabe. Entre los reconocimientos que ha recibido destacan el premio Juan Veroes por toda su obra literaria y el concurso transgenérico de la Fundación para la Cultura Urbana con su novela El Nervio Poético. A continuación, esta segunda clase magistral. El paisaje, un lenguaje en movimiento. Breve paseo por la poesía del llano y un poco más allá. En algún remoto rincón de la sabana se oye el canto de un hombre. Su voz, la voz sobre un caballo, se hace acompañar por la incesante precisión de una lenta corriente, casi detenida, en la que una garza interpreta un chillido, parecido a un grito que advierte de la brisa acompañada de un chubasco que habrá de arrasar con el polvo de la superficie plana. El hombre que canta solo se mueve con el sol, con la lluvia, con el monte, con la savia tenaz de los árboles, con la carrera inesperada de las bestias, caballos y reses que acostumbran a brevar mientras el jinete los arrea y les habla rimado. Mira el lugar, lo interpreta, se desplaza con él, lo describe con su tonada, silba y susurra con la muy tenue pronunciación de su ánimo. Y con el paisaje, el país de su estirpe, viaja él en la faena. De allí la letra que improvisa, de allí la voz acentuada se vuelve canción. Todo canto, toda poesía se contiene en el paisaje, el que se advierte, como el de afuera y el interior, fraguado por la imaginación, que definen el carácter de una poesía, la de una muestra de arte que emerge de la fuerza vital del ser, que se traslada con los ríos, con los mogotes, con los animales, con todos los accidentes geográficos de la región donde vive. Los del llano, esa tierra plana, libre de alturas, el viaje suele ser más ligero. También la letra con la que se construye el poema, la canción, la leyenda, la fabla, y como afirma Carlos César Rodríguez en su estudio sobre la poesía de Francisco Lazo Martí, con los adjetivos en movimiento, porque estos, como el hombre, paisaje también, se mueven al compás de la misma naturaleza. La poesía venezolana, la de cualquier región, desde Andrés Bello hasta Ángel Eduardo Acevedo, o los cantantes cuya garganta sustenta la tierra letrada, tienen el paisaje un permanente viaje. El movimiento destaca la identidad del espacio. El tiempo no debe soslayarse. Por donde se pasea, ese paisaje se vierte en otro con la palabra, con los adjetivos traídos del origen, del espacio donde creció con monte, como río, como candela, como montaña, como selva, como caño, como animales de la doma o el ordeño, como misterios.
Todo ese arraigo sonoro del paisaje nacional podría ser centrado, para gusto de quien esto escribe, en la verbalización del entorno de una parte del país. El llano como fenómeno telúrico, como personaje donde se canta el paisaje de afuera para hacerlo profundamente interior, ese llano dueño de las noches pavorosas que encontramos en Lazo de manera sutil y en extrema violencia en Arbelo Torrealba, de donde se desprende más adelante la música que habrá de darle cuerpo a una obra sorprendente. De esta manera, congregados en la llanura, se unen la poesía del barinés con la música del guariqueño para inventar una de los imaginarios más celebrados del arte venezolano, la cantata criolla. Un paisaje que viaja del interior del misterio al afuera nocturno de un espacio que podría ser cualquiera, toda vez que el origen de la leyenda tiene ascendencia antigua. La tentación diabólica se recreó en el Fausto europeo, pero también se aposentó en la Pampa argentina. Toda una poética tejida por el tiempo, donde el paisaje es cambiante, hasta arribar a la planicie venezolana, donde dos sujetos se enfrentan en una suerte de duelo en el que la improvisación, el paisaje de un imaginario interior, se vierte misterio. Letra y música alteran el ánima y configuran una épica que tiene sentido en el miedo a la nocturnidad, el otro paisaje que encubre un misterio. Desde ese punto, desde ese hito geográfico espiritual, se puede recorrer la herencia de un paisaje anclado en algunos autores de poesía y narrativa que auparon con sus alcances verbales el poder de una literatura que podría denominarse como nacional. Escogemos la de algunos autores del llano para configurar el tributo rendido tanto a Arbelo Torrealba como a Antonio Esteves Aponte, dos paisajes humanos que se complementan. Todo paisaje es interior. Los sentidos se encargan de darle exterioridad. Lo que está afuera son formas que se conjuntan para definir la dinámica de su presencia irracional, de manera que todo paisaje se elabora en la imaginación, se racionaliza, se imagina y se crea desde el intelecto, es decir, el paisaje es una creación sensorial. Por esa razón, se le canta, se dibuja, se oyen sus habitantes. Desde las palabras, el paisaje es una reelaboración, una construcción, un relato, un artefacto que sirve a la vez para construir otros paisajes. Los que emergen de las ideas son manifiestos sobrepuestos. En medio de tanto paisaje, la sombra, y de ella dos voces, dos cantores que se ufanan en salir airosos de un reto. El paisaje de la nocturnidad borra todo vestigio vegetal, todo camino, todo bosque, y así, en el ancho terraplén, caminos del desamparo, andan y desandan los pasos de los intrigantes, el par de registros vocales que se enfrentan, uno desde lo terreno, el otro desde el misterio de lo insondable, dos paisajes distintos, dicotomías que son arropadas luego con la sonoridad del joropo percusivo, desde la sombría rotundez de lo desconocido. El paisaje del oscuro se percibe como la metáfora del infinito, y así el llano, una inmensidad en la acentuación de cada cantante, de cada vocalizador en esta tierra errante, mientras el lagunazo sin garza, junco sin grey, se confirma imagen hiperreal, sumida en la densidad de la noche. El paisaje de esta historia, en verso, es difuso, no se ve la naturaleza del llano, es un espacio cerrado o bajo la sombra de un árbol frondoso que no deja pasar los rayos de la luna. El poema se mueve, se rima con la misma pasión de la cantata. Truenos y relámpagos conforman el tejido de la percusión.
atenuados momentos en la respiración para soltar que, ven lo claro del Hawái, solo arena sus ojos en el turbio fondo ven. Todo es negro. El paisaje borrado permite la presencia de otro paisaje. Es el país de las furias, el mismo que Gallegos cantó en Doña Bárbara y Cantaclaro. Y así, noche de fiero chubasco por la enlutada llanura, y siempre con la sabana en la sien, como un disparo, como un pensamiento. Aparece, no lejos asoma el río, pecho de sabana sucia, negra furia, ojos negros, pelo negro, y bajo el cielo, sobre la misma tierra, con tanto barrial y lluvia, el médano solitario. El lector del poema tiene que imaginar el entorno. Todo es sombra, oscuridad, porque el diablo es el dueño de la noche. Florentino Coronado precisa de buena voz y entendimiento para dominarlo y provocar la luz. El paisaje de la irreverencia a través del uso de denominaciones sagradas y así la huida de Satán, quien pierde la pelea. Todo un lenguaje en constante movimiento, un paisaje de mudanzas. El llano es sequía y también inundaciones, muerte y vida, vida y muerte. El paisaje de la desolación como un poema suicida. Sabana sin sol ni luna, en medio de la sombra se da el jaleo entre los dos contendores recios. Mientras tanto, la naturaleza se vierte sosegada, alejada de cualquier cuestionamiento. Solo son Florentino y el diablo quienes se advierten naturaleza anímica y sanguínea, como los caballos que esperan en los corrales, como las bestias todas, parte de ese dibujo oscuro de la llanura que Alberto Torrealba muestra en su poema. En la noche más oscura no quiero ocultar mi sombra. Esta imagen hiperbólica destaca el misterio, lo que habrá de ser una escena redonda, teatral, una puesta en escena que con la música abre la posibilidad de otro paisaje o a otro paisaje, al de los tonos, al de los cambios, al de los instrumentos. Ya no son los tradicionales, el arpa, el cuatro y las maracas. Ahora es toda una orquesta, es decir, todos los sonidos de la naturaleza, salvaje del llano, como la calificaba Lorenzo Barquero, quien intentó, como otros personajes arquetipales, dominar el paisaje. La naturaleza, los fenómenos telúricos, cielo y tierra en la voz de los ejecutantes. El trueno y el desafío, me gusta escuchar el rayo, aunque me deje aturdido. Me gusta correr chubasco, si el viento lleva tronío, águila sobre la quema, reto del toro bravío. Y así, lo alto y lo bajo, los habitantes del aire y los habitantes de los corrales conforman ese paisaje en movimiento que crean un tiempo. Lo hacen y lo deshacen en medio de las quemas e inundaciones, nuevos paisajes cada año, cada temporada. Arrendajo y turupial de andar solo esa vereda, los pies se le han de secar y se le hará más profunda la mala arruga en la faz, porque mientras llano y cielo me den de luz su caudal, mientras la voz se me escuche por sobre la tempestad. Los elementos aparecen y desaparecen en vendavales y silencios. El poema es toda una representación, un calco de la realidad. La ficción en poesía es mucho más creíble, destaca desde la oscura revelación de un paisaje casi inexistente. Se puede afirmar que la acción asimila el paisaje, lo resume en la voz de los actantes, en los sujetos que esgrimen los versos en una suerte de competencia por el dominio de un territorio. En el libro El caballo en la poesía venezolana, coordinado por Eugenio Montejo, Luis A. Crespo y Alberto Patiño, con fotografías de Sebastián Garrido, aparecen textos que definen a la bestia, como suelen llamar los llaneros, como parte del paisaje del llano. Las voces de José Antonio Páez, Juan Crisóstomo Falcón, quien se revela como poeta, José Antonio Ramos Sucre, Fernando Paz Castillo, Luis Barrios Cruz, el mismo Arbelo Torrealba, Otto de Sola, Miguel Otero Silva, Vicente Gervasi, Juan Veroes, Carlos Augusto León,
Ana Enriqueta Terán, Aquiles Nazoa, Juan Sánchez Peláez, Luis Pastori, Jesús Aros Hernández, Carlos Godber, Ramón Palomares, Ángel Eduardo Acevedo, Montejo, Crespo, Reinaldo Perezó, Enrique Mujica, Hernández de Jesús, Gelindo Casasola y Rómulo Gallegos, todos ellos ubican el caballo en un medio familiar, relacionado con el espacio geográfico de su nacimiento, de su origen. La poesía venezolana, desde hace muchos años, tiene en el personaje cuadrúpedo un relato del paisaje en acción. Un caballo es también una metáfora del paisaje. En el canto poético de Arbelo Torrealba aparece el caballo como compañero de andanzas, tanto del diablo como de Cantaclaro. En el prólogo a la antología poética de Arbelo Torrealba que presentara Ángel Eduardo Acevedo para Monte Ávila Editores, Caracas 2005, este escribe: dijo lo que aguas, montes y lejuras en sus correrías le sembraron y le germinaron, lo que callaban y cantaban simples los plenos humanos que cuyas bregas creció. Bregas, el trabajo, la faena del campo abierto, a caballo o a pie, entre bruscales, matorrales y caminos, terronales, esteros, caños y ríos, arreos, rebaños de ganado, becerros y potros, cantos y silbidos, parmaritales, chaparrales, bajíos y hondonadas, entre vaqueanos por fuera, recorrió la llanura y la hizo paisaje en versos oscuros, tenebrosos, casi perdido en la memoria de la nocturnidad. Entonces el tiempo corre. A veces se estanca en algunas voces, solo es rima y canto, pero también se abre para hacer reflexión, relato, historia. El poeta Efraín Hurtado, en su poema Calabozo, narra, poetiza la fundación de su ciudad. Ya no se trata del paisaje campesino, es un paisaje relacionado con los hechos, con los personajes, describe lugares, habla de los nuevos nombres para los lugares recién hollados por la conquista, y así nace también en Hurtado una poesía libre de la tradición costumbrista del paisaje como dibujo. Ahora se trata de la relación del hombre con él mismo, con su interior, con los misterios y creencias de la gente, con la geografía de los viajeros, con la transhumancia, con lo urbano, pero más que todo, con los sujetos que conforman el entorno, que viven con nombres y apellidos en medio de un yo a veces desolado, como el mismo llano en plena sequía. Hurtado se queja de la manera antigua, se deshace de la rima, se abre a la prosa y crea su propio paisaje, el que lo arredra, el que lo une a la ciudad, a los recuerdos de la infancia, a su enfermedad, a los temores y revelaciones supersticiosas. Es el paisaje espiritual de una poética que se truncó con su muerte. No me asomen lejanzas, porque se van mis ojos. No me silbes tan bajito, perdiz, por las bocas del monte, para no andar trasteando estos campos de solo. El ojo del yo, la voz del poeta, se posesiona del paisaje y lo tutea. Otros nombres han calibrado el lenguaje en movimiento de estos paisajes tan dinámicos, aunque se muestren estáticos ante la mirada del espectador. El llano es un cielo que se desplaza permanentemente como lo asocia Lazo. El cielo es una ola que no cae, el llano es una ola que ha caído. Por esa razón, los poetas han desplazado también sus maneras de decirlo, de mirarlo, de metaforizarlo, de cantarlo y contarlo, de imaginarlo. Entre ellos, el apureño Alberto José Pérez: vi a un caballo llorar con el horror de la muerte en los ojos, como un hombre Humberto perdido en la oscuridad, lleno de espasmos, se le acabó el horizonte. Otro mundo lo abrazaba, otro continente tragaba sus pasos. Y así, por el mismo camino, Igor Barreto se detuvo a brindar con las sombras de unas palmas y desapareció. El agua deja las sabanas al descubierto y su memoria se hace polvo. El paisaje en función del sujeto. Mientras tanto, en el resto del país, los poetas de otras regiones destacaban la presencia de sus espacios de origen. Ellos, Ramón Palomares, Vicente Gervasi, Eugenio Montejo, José Barroeta, entre otros,
en una suerte de mosaico geográfico que enriqueció nuestra poesía y la convirtió en una de las más sólidas del continente. Cada poeta un paisaje, una sonoridad puesta al servicio de sus tradiciones locales. Palomares y su apego al campo andino, Gervasi y su canoabo rural, Montejo y Huigüe, Valencia y Patanemo, Barroeta y las alturas de su pampanito. Variadas fueron las propuestas de estos autores y de otros que sería largo enumerar. No se quedaron en el registro geográfico, entraron y salieron de sus yos y de los yos ajenos, tematizaron todos los asuntos, pero siempre quedaba la marca del lugar. El paisaje siempre en movimiento, el lenguaje como dinamia. En un texto que escribiera el poeta pureño Igor Barreto se puede apreciar una suerte de resumen de todo lo anteriormente afirmado. En la poesía que habla sobre el paisaje del llano, yo creo que hay dos vertientes mayores. La del llano visto a través de un ojo fotográfico, como decía Eduardo Crema cuando hablaba de la Somartí. Allí también están Luis Barrios Cruz y Alberto Arbelo Torrealba. Ahora, hay otro llano que es pretexto de otra vida, interior. Un paisaje que sirve para hablar de otro paisaje, o simplemente alguien que habla desde su propia condición de llanero y no tiene necesidad de andar especificando lo que ve, sino que ya el paisaje forma parte de él y entonces sus sentimientos forman parte de él. No obstante, es necesario afirmar que hay poetas nacidos en el llano que forman parte de esa segunda opción. En el llano, desde el interior, desde el adentro de un paisaje desdoblado por los sentidos. Ya no es el retrato, la fotografía, el dibujo de la llanura y sus accidentes, sus habitantes. No, se trata de vivir el paisaje desde las emociones propias de la naturaleza viva de su región. Y de toda esa experiencia quedan otras voces de la tierra, de la misma tierra llanera que escribió sus versos en otro tono, con otra perspectiva, con otra poesía, más cercana a lo urbano, pero sin perder el ámbito, la atmósfera de ese antiguo paisaje heredado, una poética del campo en la ciudad o viceversa, el paisaje natural, flora y fauna, vertida en concreto, en calles y edificios, en un lenguaje en constante movimiento. Valen dos ejemplos que podrían ilustrar la afirmación anterior, es decir, la voz del llanero poeta ahora no habla del llano, sino que se establece, se anima en la ciudad. Entre dos poetas están, digamos, el mismo Barreto y Adely Rivero, solo para mencionar estos dos. Una muestra de Carama de Igor Barreto. Amo la luz de estos sábados por la mañana, cuando salía a caminar las calles de San Fernando, que eran calles y barrancas del río Apure. De pronto, el trazado de cemento de la ciudad se cortaba abruptamente y la respiración tenía como único punto cardinal una línea verde y difusa sobre un brochazo grueso y fugaz color marrón. Aquel ya no es calle, ciudad, una mirada distinta. El paisaje se mueve del monte, de la mata, de la sabana, a las avenidas, a los monumentos, a los hoteles, a las plazas, y desde ellas se divisa el horizonte donde reposa en movimiento la tierra abierta. Adely Rivero, por su parte, nacido en Barinas, quien habla con acento campesino y así se comporta donde lo agarra el tiempo, también ha vuelto la mirada hacia la ciudad donde estudió, Valencia. Pese a que sigue cantándole al paisaje y sus habitantes, la polis, la urbe, han llegado a su existencia porque la ciudad se ha aposentado en su lenguaje como otro paisaje, siempre en movimiento. Leamos Mudanza. De abajo veníamos siguiendo la luz de unas hojas verdes. Era invierno en los ríos, empezaba a subir la corriente. El pueblo se reconocía en una sola casa que aspiraba el horizonte. Esta ciudad es muy grande, no es un pueblo. En esta ciudad no hay caballos, ni vacas, ni toros. Tendrá un río, una plaza, una gallera y un cine, pero no es un pueblo. Es decir,
Ya no es un pueblo de llano, ya no es el llano. Es el paisaje de una ciudad que el poeta sigue cantando con su pronunciación. El paisaje se mueve, viaja, se desplaza, cambia, pero allá, en lo más hondo de él, según el horizonte, la línea de la tierra plana, la sabana, el tañío de Cantaclaro y el diablo, el misterio, la noche y el día sobre la superficie ardida de la sabana. Muchas gracias.